Hello everyone, Minoti Reang vlog channel wo nrao joto no taoh waiha phai kaham. Tini yo khe ang poila nrao bai aini professional life ni samung no ang tini nrao bai khe ang share khe nai. Tini yo khe chung keha para wo help camp khe ni phai mi, Sotrugon para wo. Aini Kanchanchora sub center under Kanchanchora ADC village wo. Hing khe chung aro para ni brouh rao no joto mchi rao pho no phai ye baohphai ha. Hing khe thui rao pho no test khe ha, BP, sugar joto test khe ha, hing khe malaria pho no chung test khe ha, joto no negative. Hing khe chung help camp pai khe lama wo phai dei phai dei huh rao chung malaiphi mi, nuhphi mi, hing khe chung to para wo tongnai brouh rao bodei khe huh rao mai kái yagmo rao, tang yagmo rao nuhphi khe tongthaoma khe khakchang ye nuhphi ou. Hing khe aboro wo laiphang nuhphi thanng mi, hing khe laiphang taing lalai gana hing ye chung aro bathaoh ye laiphang taing ni hing ye ro wo chung bathaohpai tong ou. Hing khe obo khe aini MPW dada, bung khebu laiphang taing ni man baoh ye expert, hing khe bung no khebu laiphang taing ri ni hing ye hoih mi chung. Hing khe muiya ni season rao ong khe chung bodei khe para rao wo help camp rao khe khe muiya rao pho no mainang ou na khe bosta bai khe se khuh ye tinang ou lama wo. Hing khe to khe muiya bo asuh achouhthaih ya kho khe laiphang no mungha chung tang ye tuilai ha na khe. Ping chánai, hing khe tha bai pho no sung chámai ou, hing khe bodei khe no lausih pho khe chámai ou. Ang le betha thao yag ou, laiphang lausih rao, laiphang pingmo rao, hing khe laiphang sungmo rao le. Hing khe lama wo chung bodei khe no par pheraomo mtao bai khe chung nainang thanng nai, mtui mtui huh saohpaimo khrah khe laiphang rao, chá yag naima laiphang rao na khe. Chini gari yo phai ye bo chechema se, chung khe chechema hing ou, ba tongphai mi sa, ba ye pung tongphai mi sa. Bo chechema no phoh khe watoi phai ou hingmo ba, kau boi de stu, phai de phaiphi stu, bo no phohphi hoih khe. Bo khe bo ata Modon, bung khe office ni gari chala ou, driver no ha. Bung khe bo aro laiphang mukhui nuhphi thanng mi, laiphang mukhui nuh mi hing ye taing ni thanngphi mi bung khe bo aro wo. Chung ro taoh wo blung wo no ha lama wo kchangma khe ye nouhba si si ye khe ongkhaoh tong ou. Sal le tong are hing pho blung wo ba koi tongmo si ya khe ye kchangma khe no ma tongphi tong ou na. Mama chánai ruba kho kroi. Laiphang mukhui mai phigramo se. Bai se kroi gra. Ongkau wa kma no pho tong sini. O. Ono khe. Ping chá ma la di. Tei phaimo ni abo. Dugu mang nai yama. Phnuh ga di. Hing khe bo khe Chandipur thanngmo road, Chandipur para ong ha na khe thanngmo road. Hing khe signboard rao ro lama wo khepai tong yag ou je pore mai ni bai le boro nai ye mtui zaga hing khe mjangkhaoh bai thanng yag nai abo rao pah si ou na khe. Tre se taingpai tong khou laiphang. Je nuhmo le taing la khaoh mse ha. To bai, steh bai khe ye bangma khe taing lam no ha chung. Obo to nuh ye tongmo abo wa blung, aro rao pho muiya jo, muiya achouh phuh wo le aro lapai mai ya khe ongmo na khe abo rao pho. O, bo taoh maha le phai se phai ya khou, taing se tong khou. Ekdom khachai khe tini le taing la nai hing ye brao choung phai mi klái ou skang ni ching yo. Ang khe laiphang rao taing yag nai hing si ya ni na khe skang ni ching yo. Hing khe to chung help camp bu khepai ha, laiphang bu taingpai ha khe chung pheraolai ha na khe. Hing khe to chung pheraomo khe Monu Monpui road dei shortcut hing ye chung pherao tong mi hing khe chini to bo resettlement ni baoh ye chini Bru rao no zaga rimo brao nouh tangmo rao pho chung nailai nai hing ye bodei pheraolai mi ha na khe Monu Monpui road rao ha bodei khe se tangpai tong ou brao. Lama burkong burkong wo se brao joto bodei khe tanglaipai tong ou, hing khe lama pho no tor yag naima, bodei khe Jampui road ni lama dei khe no kto khe ye khui yag ha na khe, skang ni bai le solai si ya se ha lama pho, bo Monu Monpui road ni lama ong ha na khe. Tini ni vlog le asuh no ong nai, Hing khe nrao bai tre buskang wo ang aini professional life ang kma kma khe abo rao pho no ang share khe nai nrao bai. Hing khe nailai di khe nrao bo monument pui ruh do chini Bru resettlement khe yagmo brao brekhe nouh tanglai tong khe lama pho no Jampui ruh dei khe kto khe ye kua khe ye tongthaoma khe snam pai ye bodei khe ting yag ha na koi. Hing khe malai phi nai nrao bai tre next vlog wo, next video wo. Bye bye.